fikira kuyambira lachitatu pamene anafika mdziko muno pakuyankhulidwa nkhani zosiyanasiyana. Dzulo linalipo mpano timaonekapo kuti kodi mwina adayenda bwanji kufika kuno, komanso kodi boma la Malawi lipanga zotani, komanso ku South Africa kuaganizira kuti a president anali involved zinali bwanji, zinaoneka nkhani zimenezo. Ma development amene achitika ndi okuti pofika lero dzulo ku State House paja amakhala ndi press briefing. Adalankhulapo kuti a president sakufuna kutengapo mbali ina iliyonse, angofuna malamulo agwire ntchito. Komanso ku Pretoria kwapangidwa warrant of arrest kuti komanso Bereja ayikwacha kuti mukuti padakali pano ndi munthu ofunika Bushiriwa wakwasakasaka kuti awatenga bwererawo kumeneko. Kodi tikuti bwanji padakali pano manangwa? Mwalongosola bwino kwambiri. Mene kuyendera nkhani ndi choncho kuchokera tsiku limene zidadziwika kuti mneneri ameneyo wa Mulungu ali mdera mwathu chabwino. Tinene kuti izi zidadziwika lachisanu makamaka loweruka kuti mneneri wafika mdziko mwathu muno. Mmene adayendera sizodziwika kwenikweni. Manong'onong'o enawo I think mbeteri mafika dzulo atha chifukwa eni akewo amene amakayikira ku dziko la South Africa abwera poyera kunena kuti tikuona kuti a president sizikuwakhuza kuti mwina angasi anthu amanena kuti mwina anangokwezeka kuondegeka president jenuku, koma zikuoneka kuti sizikuwakhuza. Andizaziwikaso kuti adayenda magalimoto sadakwere ndege chifukwa ma airport onse adanena kuti sadalandire mlendo amene. Andi ndizofunika kwambiri tiliyamikire boma la South Africa kuti labwera poyera choncho chifukwa masiku ano dziko linasintha. Nkhani zofalitsa nkhani mauthenga amafala mwachangu kwambiri chifukwa choti kuli izi timati social media. Now social media vuto lake lina ndi limodzi kuti chimatha kufala ndi chilichonse, zina zoona zina zabodza. Andi anthu mene madziwira ine pachibadwa nkhani yabodza imakoma kwambiri. Angasimonjezera kasusi chachanya kuti mveke bwino. So zimene zitazo mukapanda kuzipanga hando bwino zikhoza kubweretsa mkwiyo waukulu pakati pa anthu. Tiyekeze mwina mboma la South Africa kuti amve kuti ayinda president amene anazatenga munthu fangoko akuganizidwa mlandu. Ndi zikhoza kubweretsa mkwiyo andi umene ungakule mwina mpaka na maiko awiriwa osamvana osamwerana madzi. Ndi tayamikire kuti anabwera poyera. Komano mukukamba choncho nkozi zakuayamikira ku South Africa padali mbali zina zimene zimaona kuti kufotokoza kwawo sikudali kogwira mtima kuti akuachitakiriye. Kodi even kuaganizira poyambapo zimene akukhala choncho zikupereka chithunzi chanji cha president wathu mwamuganizira kuti akhoza kukhala involved zinthu ngati zimene zinambala 1. Number 2, kalata yawo imene alemba clarification yawoyo ka apology kake kukhala ngati nkoumira choncho sakubwera outright nkupanga apologize kwa president iwo ku mtundu wa Malawi popanga zimene zifatu adakhala mpana 7 hours asananyamuke osauza bwinobwino zifukwa zake kumakhala ngati kuti security kayikwenda bwanji pamene wobe amakhulupirira kuti mwina apushiri ali pena pake mpikisha. Kodi South Africa yapepesa mogwira mtima number 1 even kuaganizira kuti akhoza kukhala involved zimene akukhala choncho nkosi. Kuganizirako ineyo makido anga ndoti munthu akhoza kuganizira chilichonse. Ino mabwera kunyumba kwanga mwasacheza bwinobwino popita nzikuganizani mwabakapo. Motati mwafika kunyumba kwanga kudza mwakhala. Ndi akazi anga azipezeka adutsa anavala chitenje kenaka akavula chitenje adutsa koma akamadutsa angoyang'ana ino ndikhoza kuganizira mwina nzanga yusuzu ndikhoza kwamboka ngakhale munthu yali nzanga kwambiri koma amene akuchita behavior akazanga pokhoma mwina akutheka anthuwa akudziwana mwa njira ino. So kuganiza chake koma sindingafike straight nkwambo kupangana accuse okhapo khanda khawti ndatsimikiza ndi umboni okwanira kuti abadizi ndizotani ndizo.
so kwaganizirako mwina sitingaye chide kwambiri inde a president munthu wankulu koma anona ngasi ndi munthu. In fact a president ayina kubwera ndipoera kuti akhoza kuganizidwa chilichonse koma chachikulu ndi chimene choti after kuganizidwa akhale create kuti ya inu zisizikutani sizikukhudzani. Mwina akapolodzeko mwina nkapetinganene kuti akanachita mwamphamvu ndithu anasi nkhani iyi ndi yayikulu ili pa international level ni nkhani ndi akanatsindika ndithu kuti yayi izizi ndi kuchokerayo pasaganizireso zoti a president kapena anatenga munthu kuno yayi ndipo akanapepesa makamakako nkhaniyo wasunga maola ambirimbiri pa airport pano. Nkhani yake ngati ina yosungidwayo imakhala connected kuti akuaganizira za bushes ukoko nde kunali kulakwa chifukwa kuganizidwa sikuti kuyamba kukuzenga mulandu. So kusungidwa maola ochuluka nde kunakhala ngati kuti tsopano ayamba kale kulandira chilango cha mulandu umene sanapange. Apopo akuyenera kupepesa apepesa kale chabwino mwina tingoti taulandira kupepesako takulandira ngati Malawi ndikukhupiraso kuti a president kupepesako akulandira. Ndinaonapo kuti anayankha. So ndikufotokoza ndimapita kumene timanya kuti tsopano a president alira kuti izi zisandikhudze koma ziyende maamulo. Ukonso nako achita za mmene akuonera maamulo. Ndiona kuti mbali zonse zayima olondola chabwino. Yeah. Ku South Africa malinga ndi malamulo amene amayendera munthu ngati uli pa bail pamakhala ma conditions. Mwina upereke ndalama iyi ayi tufunanso munthu mmodzi amene tiziona kuti iweyo ukathawa tizatenga ameneyo kaya iyayi usayende uzibwera uzachita ripoti zimakhala zambirimbiri malinga ndi mulandu umene ulili. Abushiri anali ndi pa bail mulandu oganizidwa kuti amachita za katangale za ndalama. So bail imeneyo inali ma condition ndalama kusasatuluke azipita azikapanga ripoti mwina kandi wiki yonse katuli. So ukangoti walepsemphanitsa pa zimene mwagwirizana bail malamulo amene amafunira ndi kuti achotse bailoyo chifukwa iweyo sunakwaniritse. Kutero kuti apapa akanakhala kuti abushiwa napezeka kuti sanakwaniritse mbali ina ya bail koma ali ku South Africa konko ndiye kuti mwina ndikutena pano akanakhala kuti ali mndende pakanati ya inu simukwaniritsa ndiye tachotsa mulandu tizikumvera ndinoganizidwabe kuti ndinolakwa koma pofuna kuti tisasokoneze tizikumvera mukuchokera malo oti ife tizikuonani. Komatu kuamva Bushiri akuyankhula akumakambapo zifukwa zimene achitazi nde pa nthawi zonse meti kuneneramo kuti munthu timana kuti mwina ndi wosalakwa mpaka napezeke ndi wolakwa. Pali zina zimene iwo akuona kuti okay kuyambira pachiyambipo mwina sizimayenda bwino ndikana so izati kumbali ya iwo zidali zolakwika the whole process iyo nde pali mawu mwina amana kuti simene ukwamvenenera pamene ukwamvisera kuti iwo athawa azabisala pamene ponso pamene paona kuti malingana ndi iwo wete munthu ukakhala wabisala sunena kumene uli koma iwo ati akuuza dziko lonse lapansi kuti ine ndili ku Malawi kuno kumene kwa iwo malinga ati sakubisala komanso ndi mavuto awa mukapanga sort out zimene zizi ndilokonzeka kubwera ndikukhulupirira kuti mulandu wanga sukuyenda mchilungamo ndikufuna ndimbe ni mulandu inde koma ukhale mulandu wa fair okuti tisamaoneke kale kuti mwandipeza olakwa mulandu oti sadawuyambe sakhale ngati amati kangalu court. Chachiwiri moyo wanga uli pa chiopsezo ndakhala ndikudandaula sindikuona anthu sakulabada kuti muzinewe kuti moyo wanga uli pa chiopsezo muzafuna kuti andiomberekaye kapena ndichite kaye chipongwe wamva kunena zimezi ndimene mukunenera mkonzi ndi malamulo amene amayenera malamulo a bail which everybody knows kuti umayenera usatire zimene zija ukangophwanyapo chimodzi nde kuti wasemphanisa chimene anakupasira bail imeneyi mungazike bwanji zonse pamosi pofuna kuti chilungamobe chizikhala chikuyenda ngati madzi. Chabwino tikautenga mmene court limayendera sizachilendo kuona kuti mwina munthu amene akuganizidwa mulandu akupempha zina ndi zina. Taonapo ndithu anthu amatha kupempha kuti ineyo amene akugamulawo sindikufuna agamule mulandu umenewo chifukwa choti mwina akulu amenewo
tidakumanapo ku nyumba inayo ndendo khanga taziganiza zakuti kumene kuchi kuti dalanda chibwezi kuzimateka tikungoleka chitsanzo ndi awo asagamule akaunika akhotias amatha kunena kuti ayi nimene wanena zambiri amaziunika yekha munthu munthu ukamamudandaula iyeyo amaperekanso chigamulo ndi yekha kuti ayi ndicho kadi kapena ndi ayi zipenda maina choncho pachapa mayona bwanji process imeneyi yapeza I think malinga ndi bambo athu ngofika kuiona bwino nanga si munthu akudandaula komanso upereke chigamulo wekha sisiwe ndiye kuti mwina chidandaulo palibepo pepo umangoyendera mtima wa munthu kuti munthu uyo ndo atifa akafunako zozoti ngakhale mwanena choncho koma ndipitiriza ine sindikuganiza zolandana chibwezi mwandu ndikupitiriza mwachilungamo asi ndiye kuti iweyo watherapo so nkhani ndiyoti anthu amadandaula okay and iwo sakulakwitsa kudandaula kuteka kuti mwina zimene akudandaulazo zoona kapenanso mwina asizoona sitingadziwe pano sitingatsimikize kuti akumanenazi ndizoona chifukwa zikutengera pakati pa iwo ndi amene akudandaulawo sitingatsimikizirenso kuti ayi kaya mwina ati akufuna kuphedwa kapena ayi chifukwa chimene chimachitika alaundi moyo wawo sitikuchidziwa komano pambali pa zonse tikhoza kungonenapo kuti nthawi zina titengere ngati kumpira kumene mwina anachita mbwino nkhani ya malamulo pakumpira amanena kuti ayi mukuyita kuona kuti kumarefu awabodza kumponda munthu mwina kuchoka iwo akuloza mbali ina kuti mpira uzipitirira ayi refu uyu takunama koma kumpira chimene adapanga sutuluka wakangotuluka game ndetu maluzana iwe ndipo makhaso mapenalty ambiri kuti munatuluka ku FIFA kuzani kuzipeza sazachitikezo otherwise kumpira ndikuza amatizisewerani koma andajani protest so nkhani ye yabashiri kaya kubisa kayatha mwina nimeona kuti akanati asaipange complicate kunali kumasewera under protest otherwise kutuluka mbwalo nazamasewero umakhanga kuti waononga zinthu kwambiri bwino mokuti zomwe achitazi aononga zinthu kwambiri chifukwa chokuti mkonzi chikoko zulo pompano amakamba kuti mwina zimene adakachita ndikukhala ku embassy ya ku Malawi South Africa konko kumadandaula zimene akudandaulazi koma ali muziko lomwelo yes ali ku Malawi because malamulo a embassy amanena choncho komabe akutha kuziwa kuti sikuti achita kutuluka mapoda mpaka ukafika kutali yayi ndiye mwina dziko litalika namamvetsera kuti tenti unike penalty party yayi chitetezo okay tenti unike koma anokhanga kuti kusunthiratu ndikuona ngati kuti khanga timwatuka mbwalo mpira mamoto zipitirira ndiye ukatero akunali woonera uku chani basi mwasokoneza zoona ngati tsopano ndi zimene zafika poti maomoti mlandu unali wa iwo against boma la South Africa pano supano kwambopakika ku dziko la Malawi limene dziko la Malawi mlandu usuma akhudza uwu ndithu unali munthu against state ya South Africa komano kwinaku sikuloweraku tsopano boma likhala pampingupingu kuti likilowerere kukhani imeneyi makamaka zikafika poti awo mmene apangirako kuti panopa akuafuna si ayi apereka akuafuna koma sali ku dziko lawo ali kwawo ku Malawi komabe gwire ndani ku Malawi kunoko akuyenera kupempha kuti kumeneko bwanji mutitumizire munthu kuti zamzengere zikangofikapo zafika pa dziko andi nchifake mwina president ali kuti ineyo as a dziko of course nditsogolera wa dziko koma kuti ine ndikhala pambali tiyeni zitsate malamulo kwamvapo anthu ena mwina kuziwa za malamulo amene akuyankhula mosiyanasiyana kuphatikizapo Professor Gaton Kanchezera ku Chancellor College akuna kuti mmene mukunenera mkozi kuti zino zikhala ngati dziko la Malawi likuyenera ali pange zinthu mosamalisa kwambiri chifukwa zimazafika nokuononga mwina maubale ngati siziyenda bwino number 1 number 2 umumvapo gale wina mzungu wina woziwa za malamulo za immigration ndizotene akunena kuti nzovuta pena kumutenga munthu amene wapita kwawo kumpitisa mlandu ku dziko lina kusiyana ndi munthu amene kuti wathawira ku dziko lina mukunena kuti abwerere kwawo azayimbidwe mlandu ndikuganizapo chisanzo mwina cha achanthunya ama adapalamula mlandu kuno nkupita ku dziko la eni so amapemphedwa kuti akayimbidwe mlandu ku dziko lawo
pano abushiri ni Malawi milandu imene akuwaganizira adapalamula ku South Africa athawira kwawo kuwatengano kwawo kuti apite ku dziko limene adapalamulira mlandu lomwe si dziko lawo lobadwira zikukhala ngati zimasiyanira nako nkhani zonse ziwiri zimukazioneka posanena kuti ndizi nkhani za makhoti sitifuna mayika milomo malo kuti sitikuyenera kuyika tikuyenera ziyankhula mosamalisa mukuzimva bwanji mkonzi akulankhulawo ndakatswiri azamalamulo akanchedzera ni munthu wamkulu kwambiri pa malamulo ku Malawi kuno ngati akuganiza kuti ndi iyayi izi zikhozopezeka kutsogoloku tikapanda kuzipanga handle bwino mwina mayiko awiri akupeza kuti kumamboonera nanonso pano mbali ndiso mbali zikhozokhala zoona chifukwa nangasi kumene manena kuti nkhani yachoka pa Bushiro kasopano yafika pachani pa mayiko awonso agale ya ku South Africa akunenazo ndizoona kuti mwina kachitidwe kake ka zinthu kayenera kusiyana pakati pawo ali kwawo koma ali ndi mulandu ku dziko la eni ndi amene wathawira dziko la eni mulandu umene anapalamula kwawo pakuyenera ukhando komano by the end of the day pali ndondomeko imene ikuyenera kuchitika imene idzatsatiridwa kuona kuti kodi akuyenera kupitadi kapena ayi ndikukhulupirira kuti makhoti athu sakhumudwitsa ineyo ndimanena mobwereza anthu amadziwanso kuti ine ndi chidzukulu cha mfumu kodi kunamba kuweruza milanduyi pamfumu ndimabwereza kuti ineyo chimene ndimadziwa ine ndimaona ngati kuti izizi nzabwino kwambiri za English court system ndikugwiritsa ntchito ndizofunika kwambiri koma sizifanana ndi malumuzana amene amamenya nkhani m'mizimu ife amene adzawo m'mizimu nkhani akayikabwera amayiyang'ana nifo pa mfumutu munthu suchedwa pa mfumu ukamakhala pasi akangoti khala mmene uzikhala akangokuthira diso kawiri mwina wekho mango ambobebesa kuti asapite patali ndinolakwa andikudziwa ndikudziwa nsikana bazo akhali ati aona kuomba manja ayi kungokuthira diso kawiri malizani chalo khali ati chifukwa izizi zomako nzovuta yakhali tikanangoitenga pa umunthu kungokhala pe tione kuti kodi nkhani iwenda bwanji ndimaona ngati kuti bwezi itatha kalekale maganiza bwanji nkhani yoti wa mfumu ukoko akonze ngati pali zolakwika zimene apempha Bushiri komanso Bushiriyo asakhale ngati kuti achita inde kuopa kusamala moyo wawo zofunika ku South Africa kwakonze komanso nawonso asachitofika kuti kunoku kulimbana ndi khoti paka kuti ine sindipita ifa ndi anthu samba kudaba nanga ngati kukana kupitako kapena mulandu mukukayikira kale chabwino ona fatiline ndikuzoti mulandu udzandende ndikuzoti ndili bwino ndikana nkhani yokoza ngati ku khoti ndikuona ngati kuti sinkhani yoti uchitopa kupita mpaka kwanu kuthawa chabwino nanga sakanatha mapempha kukoza aliponko chima mwina chimene chathawisa kuti zimene akutapa moyo wawo unali pachiopsezo basi ndi nkhani yosavuta asafika atangobwera kuti iyayi ifetu nkhani yachitetezo amapatayika nyumba ndiyi ndipo tadzala asilikali 4 or 5 munthu sadzayandikirako makamera atayika okwanyira zazikhala kenako kumalimbana nonza katimo kuti kodi oweruza oyenera kuweruza akutifufuzawo oyenera kufufuza zonsezo komano pakangokhala kuti kuchita kuyikakamira kuti yayi ineyo sindibwerera chifukwa inde ndiona ngati kuti sopano mwina anthu achikutsa zokambakamba kuti akapenda mwina akuopa ndi nkhani yoti pa umunthu yongofunika ndithu kungoyang'ana pa umunthu kuti kodi nkhani ithe bwanji kuti isapite patali chifukwa nkhani zoti kutheka zoona kutheka zabodza amezi zadziwika pa mapeto makamaka pa mapetopo pakazakhala pali khoti la amene Bushiri akuliganizira kuti izakhale khoti la chilungamo chabwino iya ikuyenda ndi nkhani yathu mkonzi tichokepo pamenepo pa nkhani za Bushiri ndi ma developments ena amene akuchitika pamenepo ni nkhani yopasa chidwi aliyense akuyiunika kuti kodi iyenda bwanji ndipo zikamachitika zina zatsopano ku nkhani imene tizibweranso pompano nkumagawana ndi amalawi osiyanasiyana amene akutsatira nkhani imene nkhani ina imene ikumakambidwanso ndi nkhani ya mchitidwe wa abambo ena
kumagwiririra amayi komanso ana ang'onoang'ono mokuti dzulo laliwisiri madokotala adayenda ndithu kuchita zionesero zosusana ndi mgwirizano umenewo kulilongwe uko kumakapereka zikalata zawo ku city assembly kumanenabe kuti yes anzathu ena ayankhulapo nafenso tikuwonjezerapo pa zimene akuchita azibambo amenewa mpakana ena nkumaganiza kuti munthu amene udindo wake sakumvesesa mwina pakhale dongosolo lomulanda zinthu zace chifukwa choti ndoda kulephera kugwisa chinthu tikusowa kuti nipeze mwina mawabwino koma mkuziwa zimene azimufula mwe azifulidwa chifukwa choti you can't trust him. It doesn't alibe responsibility umwini wogwirisa ntchito zimene ukhanga ndi chinyama kodi zafikatu pamene patu nkosi kuti azibambo ena kuti chitisa manyazi tukhala pano kukhala ngati mbali imodzi ya azibambo amenewa kumayawerama ndithu kuti ana ang'onoang'ono amapereka chitsanzo kuti kugwirira mwana kawaniye kenaka mpaka naso kukaphaso kodi ndi chani makamaka nkosi dziko lirafika pati sanamizanepo nkhani imeneyi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri ndipo aliyense amene akutengapo gawo lofuna kuthandiza kuthetsa mchitidwe ameneyo ni munthu woyenera kuyamikiridwa kwambiri tayamikire madokotala ameneyo anayenda munsi wa Blantyre dzulo papereka chikalata chawo ku city assembly nkhani tiloyenera kuti mwina magulu osiyanasiyana tizipangire zinthu ngati zimenezo kuti mwina kapena uthengawo ukhozofika patali ukhozokhazikika mitima ya anthu kuti izi ni zinthu zolakwika kwambiri ndikuwaphera ufulu kwakukulu makamaka anawo amene amagwiridwa olo azimayi amene akuluakulu kwa ana ali apo even wamkulu sakuyenera kukakamizidwa komano chimene ndikuchiona ine kwambiri ndi dzikoli lasowekera umunthu chabwino zonsezi kuti muziunike ndi umunthu ndithu weniweni umene watichokera ndi zambiri zimene zikuchititsa zimenezi koma mukaziunika mupeza kuti zikumabwera pa umunthu mwina anthu pano masiku ano chifukwa pali ena wangokhala mtima wofuna kupanga zinthu ngati zimenezi chiwembu basi komanso kuti mukaunikire ena ambiri mukaona kuti mukazitsata zimadzagomera ku mwina zizimba zamankhwala anthu ochuluka makhala kumeneko kuti kuzizimbako anapita kwa asing'anga akanamiza kuti iniyo ngati mufuna kuti mulemere ndi mukapeze mwana wa zaka ziwiri ona ndiye kuti ayesetsa akuganiza kuti akapanga zimenezo atani alemera so ninkhani kuti zizimba anthu akungoganiza kuti ifeyo tipeza chuma njira yaketi imeneyi ena zankhawa kuti mutu sukuyenda chifukwa tu statistics imene amapereka ngati dzulo amati kuchipatala cha Queens akumalandira anthu 50 pa mwezi ogwiriridwa zomwe pa 30 days ndikuti almost daily munthu wina akakugwiriridwa pena pake chigawo chimodzi nditikatengera dziko lonse you can see kuti ndi zoopsa salami to imagine kuti tikuchitira nkhanza tikuachitira nkhanza azimayi choncho ngati ife azibambo like how sick are we ndikulakwa kwakukulu sick nation zoyipa kwambiri koma ndi zinthu zofuna kugwirana manja kwambiri chifukwa penaso mukhozoona kuti mmene tikukhalira mzinyumbamo zikumathanso kuyipitsa nkhalidwe akuti nthawi zambiri sakhala anthu apadera ndi anthu kuti achibale ndithu akumakhala chifukwa choti mmene timakhalira m'manyumbamo sizikukhala ngati tikuchita promote mchitidwe umenewu ndipo ufunika kwambiri mbali imeneyi kufunika mbali zonse tiyambire mbali ya makolo akuyenera kuphunzitsidwa kwambiri mmakukamo muli ma NGO osiyanasiyana ma community based one amene adzatapange mpawa aphunzitse anthu mmene mwana kaya wachitsikana akuyenera kusamalidwa pakhomo ndi kuyang'aniridwa ayambire mwanayo kuphunzitsidwa ali wang'ono chifukwa nthawi zina zimakhala zomvetsa chisoni kuti mwana uja akuti amatsatira abambo ena ake akumuzondika kupatsa ndalama kodi mwana ameneyo mukanati munamphunzitsa kuyombe kuti iwe susatira sumatenga ndalama munthu kwamuna kapena chani
mwina kutheka kuti tikanapewa inde ndi mwana sangathe kuganiza mwina akhozotsatira akangomva switi koma mwina kuti tikhozochepetsako chifukwa ena mmodzi akhozomazindikira kuti munthu uyu ngati akundiyitsanirawo ine sapiteko chona azibambo waso mwina tikuyenderano kuphunzitsa mokwana kuti tikamuona mwana aliyense kapena azimayi aliyense tizimuona ngati munthu tizimuona ngati munthu osati kuti ngati chinthu choti ukhoza chigwiritsa ntchito titati tafika pepo ndiye mukhozoloti anthu tikhozosintha ndithu kaganizidwe kumuona azimayi kandi mtsikana ndikumamuona ngati munthu amene ukhozogwira naye ntchito ukhozotani komano usakuganiza kuti ndi chida chogwiritsa ntchito ende pambali pa zonse zikafika poti zativutitsitsa ndikuona ngati kuti tiyeni awatagwira naona pena pake pamatika apereka 48 years yes 58 years yes kwa munthu anagwirira mwana yes zimene tidzazo timuyamikire kwambiri jaji amene zitangoti zipitirire zimenezo kuti ndipo olatanena kuti kumalawi kuno death sentence iliko yes sizinachotsa olatanena kuti ayi ndi uyu wagwirira mwana iweyo tizikupha amenene siningadandaule chifukwa tikatero ndiye kuti mukhozoona kuti kutumiza uthenga wamphamvu kuti na mulandu nanga itaganizani munthu mmodzi akugwirira anthu atatu nthawi imodzi mforest ndi chinyama tozotoda makulu ako ndi chinyama chimene pamene munthu kwa munthu patani pachoka so tiye tilimbikitsenso zimene zoti nthawi zinatu milanduyi mwina timayiphweketsa fo yoti agwira 1 year fine iso kopena olo iyayi basi tangopereka ni chindapusa koma msazapangeso nde mukha ngati muchita nkale ena akaona ali udzasuya akuyenda ali apo ineso ndikhoza kupanga koma mukangona kuti awatu ati akakhaza ka 60 kuti aliyense ambokopo 60 years umoyo masingati akukugwira uli ndi 30 ndekuti ukakhala uli 90 aona so anthu ambiri ayamba kuopa kuti izizi ndeno ganizo lokuti mwina mpakana kungochosapo zina kupangira zimenezi uzoti azifulidwa ilipo state inake ku Nigeria yes anapanga zimenezo komano anapanga zimenezo chifukwa choti state imeneyo ndi ya Chisilamu ndiye zimagwirizana pang'ono ndi imene malamulo a Chisilamu akuyendera koma kodi ndi option yokuti mwina meti kuneneramo kuti ngati akuna luna akaphedwe ngati tikuona kuti ichi chikhozothandiza ndiyo tikhozopanga chifukwa palibe chifukwa choti munthu akagwiriremo ndiye tikhozopanga ndithu kuti azifulidwa amene chabwino kuti akawapangako kazikhala komaliza chabwino tipite ku break tikachoka ku break kumeneko timalizire ndi nkhani zina mu program yathu ya Kwagwanji ya lero. Old Mutual 3 Anchors Season 2 is here. Get essential information about investment, insurance, savings, and personal money management from a trusted financial expert. We also get to hear feedback from our valued customers. Join Elida Soko and Faith Musa on Tuesday from 8:30 p.m. to 9 p.m. on Times TV and on Wednesday from 7:30 p.m. to 8 p.m. on Times Radio and stand a chance of winning amazing prizes. 3 Anchors Season 2, proudly brought to you by Old Mutual. It's about time. Remember, you stand a chance to win a brand new motorcycle. This offer is valid until 30th November. Terms and conditions apply. Landileni ku gawo la chiwiri komanso lotsiriza la programu yathu Kwagwanji pa chiwiri 17 November 2020 ndili ndi Wanangwa Chafumira amene ndi mmodzi mwa akonzi kuno ku Times Group. Wanangwa tabwera ku
gawo losiriza ndiye timaganizira kuti tiunikeko kumasewero ampira kwambiri kumene kumakhala chidwiso chambiri anthu ambiri akhala kumapempha kuti Kwagwanji bwanji nthawi zina simakamba za sports timakamba nkhani iliyonse ndipo lero tifuna tikambe za anyamata amene wawa ma flames anyamata amene akutimvesa kuwawa kwambiri tikumva kuwawa kwambiri is a must win game ija kena kapeza 0-0 sha arithmetic 2+2 awa kazachinyidwa apa kazaluza apa ife tisadusa apa kangati mpira wake no wamasamu no tachoka pa ground tambo panga masamu kodi chimafuna ndi sitimatha mpira wanango kunena kuti sitimatha mpira tikulakwitsa kwambiri anthu fe mpira ndi timatha kuti kutampira kuti meza nguwina mukhozoona kuti muzaka za mbuyomo tatenga zikho ndithu zikulu East and East Africa Central what timamenya chimene tutanthauza ndi chakuti anthu omenya mpira bwino kwambiri Malawi muno ndi alimo komano kayendetsedwe kampirawo ndi kamene tidasokoneza papeto ake kuti tipeze mali zathu zotikanira mukati kuyendetsedwe kampira amayendesa mpira ndi anthu ambirimbiri malevu zosiyana mukunena patipati pamavuta ndi pati ndi zambiri kwambiri tiyambire mwina mbuyomo kuti nthawi zinavuta kuti mulitetse bwino limafunika mulibwerereka mbuyo kuti muone mphunzirepo china chake mbuyo munali dongosolo lenileni lauti mpira uziyenda bwanji ngati dziko tinali nawo chidwi mpira si mpira okha tingoti masewera ali ndi chifukwa chake kalekalero ku primary kumakhala ndithu aphunzitsi ongopangitsa za ongophunzitsa ziti zimenezo osatiwo kapena kuti awanka ayi koma zawo zinali ziti zimenezo ndiye mukati mukumbukira pamakhala zoni mayamba competition masewera onse jump chani mapanga wepo high jump low jump mayamba pa school games osamina makhaku olimpika acha kupikisana ndiye masankha timu imene imapikisana ndi masukulu anzake pa zone yanu mukakhala kuti mwamaliza amasankha modzi masukulu malingana ndi imene akuona kuti uyu wachita bwino amenewo amapanganso timu ukunso mukupanga ya mpira ndi atsikanaso yanene mukatero amenewo amakayimira ngati zoniza amakapikisana pa district baza kupikisana ndi amasankhaso pale paza timu matimu otakayimire district imene pa regional level mpaka mapita pa regional nukasankha timu imene makapikisana pa national mukhozoona ndondomeko imene ikutipatsa mwayi woti tichita identify talent yabwino kwambiri imene zimira chani dziko anthu ngati achinakina phiri amene tinaona adzanasera mpira ndi thwa pamwamba kumalayiko anapezedwa njira zake zimenezo pano zimenezo kulibekwa tikungotolana uphunzira wekha mpirawo kwenda nawo azangokuona kusewera lito amene kenaka awa kupita ku super uyo akukamenya national team mwina munthu tasiya matalenti ena ake kuti bwezi zizi zomati 0-0 kulibekwa wanthu oti akanatha kuliona golo ndi kuchina kodi sitimaliona golo na 0-0 inde kuti sitinalione golo andi tinali kwathu so mukhozo structure imene tinaonoka komanso pambwe pa structure anthu masiku ano wanda anapotoka maganizo kwambiri anthu akuthamangitsa ndalama ngati kuti ndi chani yera sipakwena kukhala ndalama pampira kapena pa zamasewera tikatenga kaletu achinakina muzika afusa mukhozoona kuti anthu amamenyera passion basi amatsika maofesi anthu kutosa tai jacket kuyamba kutrain akatrena akakwira gamu rawapita akutsika maofesi amene ndi amene amakamenya mpira kuti akuchita national team tinali nawo mapuleya kuti suti amafuna kuti ndikapita mpaka ndikachita boycott fati ndilibe ayi komanso jera lina komano kuntengerano mwina memukunena mu anthu amene amakhala kuti akugwira mwina ntchito zina ndi kutanthauza kuti mpira sumakhala ngati kuti ndi full time job yawo koma padakali panopa utha kuona kuti maiko ambiri kuli anthu amene mpira ndi ntchito so si hobeso si chinthu choti amangochitako kutayisa nthawi munthu ngati amene uja kuti iye amadalira mpira ndi kuti azipeza zosowa zake pa moyo wake masewero osiyanasiyana aja ngati kulibe ndalama kumene azikhala bwanji ndalamazo akuyenera alandire
komanso akhale ndi passion fa ndi ntchito ine panopa ndili pano ndi kuntchito ugwira ntchito zimene kugwira ntchito yes kunoko sindingayerekeze kuti ndithe tsiku lina lake kaya newspaper yazatuluke chozondoka ndiye kuti ndimasere nomaganiza kuti tsiku linali andisungabe yeah so ifeyo sitingamapatse ndalama ndeti zasungabe komano mali zathu sakubwera ndizokaniza ukhozoona tifake maiko amene mukunena kuti toseye ku dziko lonse lapansi pano pampira ndi business player kumakhala ndithu kusayinirana kuti iweyo izi ukabwera muno uyenera kupanga deliver izi ngati sikupanga contract ikamatha matiya ino ndesitiko zipitani pesani klabu ino so akuyenera kudzipereka komanso jera lina limene mafuna tanthauza nditakuti ndizosabisa kunkhani ya mpira kumalawi kuno ndi kungodi wa ndalama kwambiri kumpira kuli ndalama kungodi wa ndalama kwa anthu osiyanasiyana kuphatikizapo ma officials ma officials momwe ayendetse zinthu mwachilungamo kumangokhala ngati kosolola tinamvapo nkhani sizobisa kunoko kumalawi kuti player ndithu kubwera poyera kumalimbana kuti inetu ndimenera kumenya chifukwa kochi amene adzanapatsa kale ya game kuti player amapasa akochi andizikuchitika zimenezo zimachitika ndikuti makochi adza kuti amenye munthu ka 20 pindu ngati simtero ndesipo andizimachitika sitikunena kuti awalipo wachita ya koma Malawi kuno over zimenezo zikuchitika andizinachitikapo zinalembedwa player kudandaula kuti ine ngakhale sindinamenye koma nali ntapereka 50 chani rand zimwepo ndimenera kuti ndimenye mwanjira ina iliyonse so mukhozoona zachoka pa merit zambolo ajera kuti akochi akuona kuti mwina chipeza kukena andi ma officials otero mwina sangakhale kochi akhozokhala wina wake wankulu amene akumamuza kochi kuti hey wakuti akuyenera kusewera zimachitikaso kukwiweyo kukhala umakhala ngati kochi koma wangokhala ndithu chongoonetsa kwa anthu pamene mwina ma decisions akuchokera uko angofika timu imeneyo mwapanga koma sindikumuona mwakuti bwa yaya bwana amene akhalemo basi iwe mbanja kakasi zimene anagwizana yeyo player nda bwana sukuziya izizi zikuchitika so simungayembekezere kuti mpira ungasemalizatsi zinthu zake zili ngati ziti zimene ngati zinthu zikuchitika chonchi ndeti ni mavuto ambiri ni mavuto apo kuyamba kukonza tiyambire patipo because at the end of the day kwina tipeze mayankho we can't be moving in circles like this anthu ndikumadalira chifande mabibi onde amatipasa kwambiri ndi mpira ndi chinthu chachikulu kwambiri mukumbuka kuchola afumu anamwalirapo yes champira yes pago anyamata onene onene aso na waponya mena amazetu waponya mfumu anazuka kale kuti azichemera anangogwa ndi bibi nkhani zake ndiziti samazitengere chibwana nkhani ndiyoti zizivomera ine ndimabwereza simabisa dzikoli titangoliyoka kuti kuchipani chimodzi ifeyo transition yathu sinaende bwino kumene tidalipereka kwa Bakiri Muzi kunali chinali chibwana chachikulu za malingana za masewera mpira anaononga mbali yonse maphunziro ulimi cha 10 years mana khaleda sikula ichimene wanasungako ni ufulu wa chibadiro koma zoyendetsa zinazi mukhozo njanji inafa nde kuti koze 10 years zikufika kusintha kaganiziro chabwino nthawi yathu yatha tithokoze ndithu wanangwa chifukwa choti thandizira kufotokozera zimenezi mkonzi wa Sunday Times Times group mbali yakuno ine ndevu zamwaye wanda msisi adathokoza kuti tinali limodzi Mulungu akalola tikumananso kusogoloko kupitirani koni ama program atosatira pompano pa Times Television TTV goodbye. Summer, and we're giving you more for less. With the summer combo, you stand a chance to win a brand new motorcycle.